Ia se ua iloa ai lou finagalo le Alii. O ai se ua pule faatasi, faatasi ma oe. Na e foai mai, na e faia mea uma, o oe o le iuga. Ia viia oe, e faavavau. O se vivia se oe, auā na e fai au. E masausia ma ofa tele ai. O mea uma na e fai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa. O lou tino atoa, lou ola atoa mo oe. O le taulaga ola, paia malie i ou luma. Liliuina lou loto i lou finagalo, lou Atua, o mea ua lelei. Male malie, male asoasoa, ou te vivia te oe, auā na e fai au. E matautia, ma ofa tele ai. O mea uma na e fai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa. Faatalofa atu i lenei afiafi i le paia ma le mamalu o faafofoga mai i le tatou Ekalesia, tuaa sinasina o tama ma tinā matutua ma outou aiga, pēnā foi ulugalii talavou ma outou fanau, o fanau talavou i tama ma teine, ia faapena foi ia tatou fanau iti, nai uso foi ma tuafafine. Ae le gata i lea, e faatalofa faapitoa faalautele atu foi i le paia ma le mamalu faafofoga mai o Samoa. Ia ae le gata i lea, o le tino o le Alii, ia po o le Ekalesia foi i le lalolagi. Faatalofa atu i lenei afiafi, outou ua maua mai le tatou polokalame i lenei po i le suafa manumalo. O le ou i tatou, o le ona le Ekalesia na faatauina i lona lava toto paia. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua i lenei afiafi ua matou toe maua lenei avanoa. Ua e aumaia i matou i lenei afiafi, saunia foi i matou i mea uma lava e pei ona i ai i lenei aso matagofie. Faafetai i lou filemu, faafetai i le Atua i lau amiotonu. Faafetai i mea uma ua e saunia ia i matou, ina ia mafai ona matou fiafia ma maua le filemu a o matou i ai i taimi ua fevesia'i ai mafaufau o tagata. Ua i ai le popole i le Atua, Ae faafetai i lou filemu ua leoleoina ai o matou mafaufau ma loto. E faasafua o lou alofa ma lou agalelei i lau fanau o e ua faatuatua. Faauu mai lou upu, faauu le faafofoga a lau fanau, aemaise foi le tautalagia i lau auauna, ona o le suafa o Iesu. Amene. Ia, lena ua uma ona faatalofa atu i lenei afiafi. Ia, ae faitauina lava le tusi lea a Eperu e 11, e pei ona tatou faitau foi ma tatou talanoa i tagata taitoatasi. O tagata na tauamiotonuina e le Atua i le faatuatua, ia ua fai ma faataitaiina mo i tatou ua ola i tausaga amuli, ia po o last days e pei ona tatou i ai i aso mulimuli o lo o ua tatou i ai nei. O lo o sa maua e tatou se aso fiafia i lenei aso, i tapuaiga i le Atua e pei ona i ai o tatou aiga ma o tatou fale. Le Heperu la le 11 fuaiupu e 8 seia oo i le fuaiupu 12 e fia faitauina i lenei afiafi, afai e mafai ona uma ona tautalagia. Viia le Alii, ae a leai, ia e mafai foi ona toe faasoa atu i le isi taimi o i luma. Fuaiupu e 8 e faapea, O le faatuatua na anaana ai Aperamo ina ua valaauina o ia e alu i le mea o le a maua e fai ma ona fanua, na ia alu foi e le iloa po o fea a alu i ai. O le faatuatua sa aumau ai o ia i le nuu na folafolaina ina o fai mo tagata ese. Sa nofo i faleie atoa ma Isaako ma Iakopo, o e na tofia faatasi ma ia i lea lava mea na folafolaina. Auā na ia faatalitali atu i se aai ua faavaeina. O lona mataisau ma le tufuga o le Atua lea. O le faatuatua foi na maua ai e Sara lava le malosi e fanau ai, na fanau foi o ia ina ua mavae tausaga o lona malosi, auā na manatu o ia e faamaoni, e faamaoni mai o ia na folafola mai. O le mea lea sa tutupu mai ai mai le toatasi, o ia foi ua oti i nā mea. O le toatele e pei o fetu o le lagi, e pei o oneone foi o le matafaga, e lē mafai taulia. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi. O lea lava la tatou te talanoa i le faatuatua. Ai tusi lea ae le i, ae le i oo mai le tusi lea o le faatuatua i le Eperu na e 10 fuaiupu e e 37, 38 ma le 39 faapea, ae le i tatou le, ae le i amataina le tusi lea tau talanoa i le faatuatua. Aua e toeitiiti itiiti lava, ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai. A o le mea lea e fia faataua, ae ola le amiotonu i le faatuatua, i le malea, a tuumuli e le fiafia lava lou loto ia te ia. A o i tatou, e le ni e toomuli i le malaia, ae faatuatua e ola ai le agaga. E ola le tagata amiotonu i lona faatuatua. E ola le tagata, the just will live, shall live by faith. E ola le tagata amiotonu. O lona uiga e pei foi ona taua, o lou faatuatua ua tau amiotonuina ai oe, ua tau la oe e le Atua o le tagata amiotonu. E le ona o sau amiotonu, e le o se amiotonu a le Tulafono, ae o le amiotonu lea a Iesu Keriso, lea foi na tatou talanoa i ai i le taeao, o lea ua tau amiotonuina ai tatou, ina ua tatou talitonu i le maliu, o le toe tu mai ma le afio atu i le lagi, o Lona Alo o Iesu Keriso o lo o i ai i le itu taumatau o le Atua, o lo o fautua mo i tatou. So e tau mai ai i, o le faatuatua is a walk, it's not a run. O le savaliga o le faatuatua, o le faatuatua o le savaliga o lou olaga i lea aso ma le aso e savali, it's a walk of faith. Tatou te savavali i le olaga lenei, tatou te le tamomoe, o le savaliga e pei la ona e fai mai le tala a Tusi Paia, ae ola le amiotonu i le faatuatua. Ae a tuumuli se isi, fai mai le Tusi Paia, e le fiafia i ai le Atua. Lea foi e pei lava ona tatou talatalanoa i ai, e fiafia mai le Atua ia i tatou ona o le faatuatua. A lea fai mai, a e tuumuli la mai le faatuatua, fai mai e le fiafia le Atua ia, ia tatou. Aua lea fai mai le Tusi Paia, e e fiafia mai le Atua iā i tatou ona o le faatuatua. 39 A o i tatou, e le ni e tuumuli i le manaia. O oe ma au e le o se tagata tuumuli, e le o se tagata faiaina, e le o se tagata toilalo, e le o se tagata faavaivai. O oe ma au, le tagata faatuatua, le tagata kerisiano, o i tatou o tagata manumalo ona o le a? Ona o le manumalo o Iesu Keriso. Na e fai mai tala a Tusi Paia, o e ua fananau mai le Atua e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo o lo tatou faatuatua lava. E i taimi ua e vaivai, e i taimi ua e manatu e faaseetuagalu, ua e le lavā. Ae ou te manao e faamanatu ia te oe, fai mai e le aumaia e le Atua se tofotofoga e sili atu lou malosi. A foi foi e aumai le tofotofoga e aumai ma le auala e te manumalo ai, mea foi na ia i tatou i lenei taimi. E leai se tagata e tu faapea o alu e sao lelei i taimi uma. A fai mai le tagata o laga sao mai le taimi na faaolaina ai ei, ia fai mai la le Tusi Paia o le pepelo. A fai mai le tagata e leai se ana agasala, fai mai le Tusi Paia, e pepelo le Tusi a Ioane, e le o i totonu foi ia te ia le upu moni po o le truth. E le o i ai le upu moni po o le upu a le Alii. Aisea? Ae fai mai le Tusi Paia, afai e faaali a tatou agasala, e faamaoni o ia ma le amiotonu, e faamagalo i tatou i amio le tonu uma lava ma agasala. So lea la e tau mai ai le savaliga a le tagata, fai mai e le o tatou ni tagata e tuumuli, ae fai mai o tatou o tagata e faatuatua e ola ai le agaga. Ae ola le amiotonu le faatuatua i le malea a tuumuli e le fiafia lava lou loto ia te ia. A lea la e fai mai le faamalosi e assure atu ai ia te oe ma toe faamanatu ia te oe, a o i tatou e le ni tagata tuumuli, aisea? E manumalo i tatou i le lalolagi kerisiano, o oe ma au o le tagata faatuatua. Na e fai mai Tusi a Ioane, o lo o toilalo le lalolagi atoa ia Satani i le tiapolo, le lalolagi uma. Na pau tagata o la e manumalo o tagata ua fanau fouina i le toto o Iesu, ua fai ma tagata fou, ua faaolaina, e le o se lotu. Tatou uma lava o le faatuatua, faalavelave ua fai lotu ma pa, ma pa puipui ma tagata, ma fai lava le box a le tagata ia ma le aulotu. Ae o le mea lea tautala ai Tusi Paia, mo tatou uma oe e faatuatua, e le o oe o se tagata tuumuli, e le o oe o se tagata faiaina, ua e manumalo, ona o ia na manumalo o Iesu Keriso lena i le tuugamau ma le oti, manumalo i faaosoosoga i le tafatolu o faaosoosoga, tuuinanau o mata, tuuinanau o le tino, faalialia vale o le olaga, fai mai na tofotofoina o ia i mea uma, ae le i toilalo o ia i se mea e tasi. Mea la e fai mai le Tusi Paia i tatou o la ma le loto mautinoa ma le loto ma le confident i le Atua, aua la iloa e le Atua ou vaivaiga, na manumalo i mea uma, o la foi i ai lona alofa tunoa ma lona faapalepale i o tatou tagata, ma aumai le malosi e tatou te ola i lea aso ma le aso pe a manaomia i le taimi tatou te vaivai ai. Tatou o loa lea i le tatou tusi lea, o upu tomua lena e tatou te talatalanoa i ai foi i lenei afiafi i le tagata o Aperamo. O Aperamo e taua o le tamā o le au faatuatua. E tau loa Aperamo, ia e faigofie ona iloa o ia o le tamā o le au faatuatua. Fuaiupu e 8 o le faatuatua na anaana ai Aperamo ina ua valaauina o ia e alu i le mea o le a maua e fai ma ona fanua. O le faatuatua lena o Aperamo. Na valaau loa le Atua, fai mai le Atua, Aperamo, tuua lou nuu, tuua lou aiga, ma tagata o lou aiga, ae alu i se mea ou te faasino atu ia te oe, o le a fai ma ou nuu ma ou tofi. E le i valaau faalua ia le Atua ia Aperamo. Ia, ona sauni loa lea o Aperamo, ua o ma Sara ma Lota, ia o le latou aumalaga lena ma ana auauna, ma i latou na latou o ma tapena, ma o le tasi lava le valaau. O le tagata lea, e pei foi ona valaau e ave lona atalii, e tasi lava le valaau a le Atua. Ka ke fia pei o Apelaamo. E a oe? A valaau le Atua pei foi ona taua i le taeao, o ia e taitaiina i le agaga o le Atua. O fanau na a le Atua. E le iloa po o le mea na e tatou te le iloa ai le atoatoa o le finagalo o le Atua. Ae te iloa tagata e vave ona latou loa ma vave ona increase ma vave ona progress lo latou ola faatuatua. O tagata e faalogo i le leo o le Atua ma usitai. Ae fai mai Tusi Paia ua tautala mai le Agaga. E tautala mai le Agaga o le Atua i o tatou agaga. E tautala mai la i mea ma faatonu i tatou aua o le savaliga, it's a walk of faith. E ola le tagata amiotonu i le faatuatua, lea na tatou faitau, ina ua e talia le Alii i lou olaga, ina ua faakerisianoina lou olaga ma ua ofo lou olaga i le Atua, ona taitai loa lea e oe le Agaga Paia o le Alii. O le faatuatua sa mau ai le fuaiupu e 8, o le faatuatua na anaana ai Aperamo, na usitai ai. O le tagata faatuatua o le tagata usitai, tagata gaua'i, o le tagata a fetalai i le Atua. E mea foi na e lelei ai lou faalogologo i le leo o le Atua e musumusu mai o Lona Agaga Paia, aua o le tatou savaliga le savali, e taitai lava e le Agaga o le Atua i tatou. A i ai taimi ua sese ai, ia ona ua e le faalogo, pe ua e faalogo foi a ua e le usitai i le mea lea e fai mai le Atua. Aua o ala uma o le Atua, o ala e manuia ai le tagata. O ala e manuia, ae ala na le manuia, ona ua tatou le usiusitai. Pei foi ona taua i le taeao le tala ia Noa, na fai le Atua e fai le vaa, tau i ai le igoa o le laau e fai ai le vaa, ma le fua o le vaa, o le maualuga, o ona fogafale, o lona faitotoa, o mea uma na usitai exactly a le tagata lea o Noa. Faapena foi la ia Aperamo, so o le olaga faatuatua, o le olaga usiusitai i le agaga o le Alii. Na usiusitai la Aperamo ina ua valaauina o ia e alu i le mea o le a maua e fai ma ona nuu, ona fanua, na ia alu foi e le iloa po o fea a alu i ai. E le iloa po o fea le mea e alu i ai. Ona alu lava lea i le faasinoga lea a le Atua, e le iloa, e le i alu muamua i ai. Lea foi pei ona taua o le faatuatua, faalagolago i mea ua faamoemoe i ai. A, o le faalagolago i mea ua faamoemoe i ai. E pei foi la ona i ai Aperamo, lea ua fai mai le Atua, e le i vaai muamua i le nuu lea, e le iloa po o fea le mea e i ai. Ae na faalagolago, o le faatuatua la lena, e le seiloga e alu e vaai. Na i ai le nuu pei foi ona taua na o spies, na auina e, e Mose o e vaai le nuu. Ia, a o le mea lea tatou te iloa ai, ou te iloa po o le tasi lena mea na sese ai, na ala ai ana tele le faaletonu, ona ua o e spy le nuu lea, ia ae omai loa faavaivai le 10, ae na o le toalua na faamalosi. O i ina la lea na faaletonu ai le malaga lea. Ia, ona o le taumafai e vaai muamua. Ae ana faataitai le mea lea na fai e, lea na fai e, e, e Apelaamo, na fai ai le Atua alu i le nuu lea, o le a ou faasi, ona o loa lea. Ia, na alu lava lea. O le faatuatua la lena, o lea la e pei ona tatou faitau i ai. O le fuaiupu e 9, o le faatuatua sa aumai, aumau ai o ia i le nuu na folafolaina. O lea la ua maua foi le nuu, na alu le nuu, maua le nuu, ae alu atu aumau ai i le nuu na folafolaina ina o fai mo tagata ese. Sa nofo i faleie. O le aoaoga manaia lena i ai, ua maua le nuu, ae le i latu fai sona fale simā, fai sona fale piliki, fai sona fale, fai se faavae o le mea mautū. Ae na e tau mai ai ina, sa alu atu lava o mau, sa, ia, totō le faleie i lea pito, totō le faleie i le isi pito i le mea e agai i ai. A i ai foi se mea lelei sa i ai i ina e tatou te le i oo i ai i le tala lea. So o se mea e tō ai le faleie o Aperamo e fai ai ma lona fatafaitaulaga. E fai ai, e tapuai ai i lona Atua. E kai pei le uiga o Aperamo, o le uiga o tagata Samoa. E i ai le pese lea na ou faalogo i ai, a sau le Initia, e alu atu sue se fanua e fai ai lana, lana, lana pamu penisini, ia po o lona fruit shop. Ia a sau le Saina e sue le mea e fai ai lona faleaiga, ae a sau le Samoa, e sue le mea e fai ai lona falesa. E manaia, e pei o se upu foi lea e pei e faatauemu. A lea ua ou fai atu ia te oe, e iloa mai ai i ina, o Apelaamo, so o se mea e tu ai le faleia o Apelaamo, e fai ai foi ma lona fatafaitaulaga, e fai ai ina e tapuai ai i le Atua. Na alu atu la le toeaina i ina aumau ai. He was a stranger, an alien. in his own heritage. O lona nuu lena na folafola e le Atua i Kanana, ae alu aku e le i nofo mau foi lea. Na alu atu le toeaina e le i nofo mau, ae galaku maumau ai faleie ma avea e pei o se tagata ese. E i ai le aoaoga manaia lena i ai, aua e faapea, o le lalolagi lenei e le o so tatou nuu moni. Na e fai mai Iesu e ui na le lalolagi i tatou, ae le o tatou o ni tagata o le lalolagi. Faapena foi ia i tatou e oo foi ia te au. Ua amata ona camp o tatou mafaufau. Ua amata ona pei na fai le lalolagi ma o tatou nuu moni. Ua uma lou longing sa i ai. E i ai taimi ua ou mafaufau o le tasi lea mea ua tele ina toe foi ai isi kerisiano i tua, ona ua settle, ua nofo mau, ua manatu o lau mea lea, o i ou ke i ai. Manaia le faigalotu lea na fai e le Taitai i le taeao na ou faalogologo i ai. Na e fai mai, e, i o tatou saili i mea o le lagi, o i ai Iesu Keriso, o lo o i ai le, le Atua, o lo o i ai Iesu i le itu taumatau o le Atua. Tatou saili i mea o le lagi ae le o mea o le lalolagi. Ua amata ona camp le tele o Kerisiano. O lou longing lena. Ua pei a tau mai, o aso ia sa tatou fia feoti a i le talalelei, a ua i ai, ua alu alu, ua amata ona e le fia oti. Aisea ua settle lou mafaufau i le lalolagi lenei. E manaia foi le challenge lea, lea la ua tatou vaavaai i mea ua tulai mai i le taimi lenei. Tatou vaai i le popole e tau mai, e lelei koe faamanatu mai ia i tatou, o le lalolagi lenei e le o se lalolagi tumau. Kerisiano, faaeaea i luga o lou ulu, vaavaai i le faaolataga e pei ona saunia Iesu ina ia maua e tatou le ola e faavavau. O le faatuatua sa aumau ai o ia i le nuu na folafolaina, ina o fai ma nuu ese, sa nofo i le faleie atoa ma Isaako ma Iakopo, o e na tofia faatasi ma ia i lea lava mea na folafolaina. O le aiga la lea o Aperamo. O le aiga lea o Aperamo. O le mea na ou iloa na valaauina ai e le Atua ia, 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 ia tagata lea o Aperamo. O Aperamo, valaau ina ia faia se aiga e fai ai se nuu o le Atua. E fai ai se nuu o le faatuatua. O le mea na na ala ai na valaau e le Atua le tagata lea. To make a family and to make a nation a people of God. Na e taua le Tusi Paia fai mai, o le nuu lea o le Atua, e tau e le Atua fai mai o le nuu o tupu ma faitaulaga. E foi le taimi na e taua fai mai le Atua i le tele o ana tusi, e oo foi i le Salamo fai mai, aua tou te papai i au perofeta e faatonu ai nuu ese, aua tou te papai i au perofeta. O le a le perofeta? O le nuu lena o le Atua, o Isaraelu na amata o le nuu o perofeta. O le nuu o tagata vavalo, o le nuu o tagata paia, ia ua alu alu foi a, ia ua liu, ia e pei lava foi o tatou, e amata fiafia le Alii, e alu alu lava, ua amata ona liu, ua toe foi lava i le mea sa i ai. Na e fai mai Paulo, Kalatia na tou amata i le agaga, ae faaiu ae ua savavali i tatou i le tino. O le fuaiupu lana 9, o le fuaiupu 10, Auā na ia faatalitali, faatalitali atu se aai ua faavaeina. He was looking for a city with a foundation. E i ai le mea manaia na ou vaai ai. O lea la ua laku maua le mea, ae vaai atu i ai Apelamo, e le o se mea tumau. E le o se mea e i ai sona faavae. Pei foi o le lalolagi nei, ua amata ona lulu faavae o Malo. Sa faavae i le tupe, ia ua lulu le tupe. Sa faavae i meaai, ia ua lulu meaai, ua amata ona vaai e ua vevesi tagata. Ngai mai Tusi Paia o le Malo o le Atua e le o meaai po o mea inu, a o le amiotonu o le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. O le Malo o le Atua, o le Malo e fai lona faavae. He was looking for a city with a foundation. Sa saili le Atu ia Aperamo i le nuu. O le uiga la ua alu atu, o le, o le mea foi lena ia i tatou, aua ne i faia se faavae o tatou i le lalolagi lenei. O se aoaoga manaia lena. E lelei lo tatou vaavaai mo tatou fanau i le lumanai. Ae aua ne i avea le lalolagi o se mea tumau ia te oe. Ae e iloa, Aperamo vaai le poto o le tagata, laku maua lona fanua, le nuu tele, Kanana tele, laku nofo i le faleie. Ae sa saili pea o ia i se nuu le fuaiupu lena e 10, auā na ia faatalitali atu i se aai ua faavaeina, e i ai lona faavae o lona mataisau ma le tufuga o le Atua, the builder, his builder, o le Atua lena. O le aai la lena o lea ngai faafetai ia Aperamo e aoao mai ai tatou se aoaoga lelei. Vaai le lalolagi nei aua ne i afaia o se mea tumau pei foi ona taua e 70 tausaga e te ola ai, a 80 ona o lou malosi, ae fai mai e tumu i puapuaga, ae a uma ona lele ese lea o le tagata. Lele ese le tagata. E o la foi taua tusi e failauga, fai mai o ai ea se na te iloa pe alu ae i luga le tagata ae alu i lalo le manu. So o le agaga e le tutusa oe ma le manu, aua e i ai le talitonuga o le isi tagata e tutusa, leai o oe na faia le faatusa o le Atua. O le Atua o le agaga, na faia oe o le tamai agaga a laitiiti. Ia lena a uma la ona ave lea o lou agaga pe siitia lou agaga. E pei foi ona i ai le, ia Lasalo. Na ua oti Lasalo, ona ave le agio, ave i luga i le fatafata o Aperamo ae alu ia le mauoa i Seoli. E le manao la le Atua, e le o le mea na e, afai o na e te saili, aua e pei foi ona i ai le mauoloa sa fiafia i le tele o ana mea. E le leaga le mauoloa. E manao le Atua ia tatou manuia i le lalolagi lenei, ia maua ni a tatou mea. Aua lea pei ona taofa mai o le Atua, o Iesu, o Ia o le mauoloa, ae na faamativaina ina ia o tatou mauoloa. E manao le Atua ia e manuia. Ia maua lo tatou loto malie, loto malie ma le amioatua, o le oloa tautele lena. So lea la ua tatou faalogologo i ai i le, i le afiafi lenei, i le tusi, i le fuaiupu lea e 11, e se, oi, e 10, o lona mataisau, o le nuu la na faatali i ai, i le nuu, le fuaiupu lea 11, o le faatuatua foi na maua ai e Sara lava le malosi e fanau ai, na fanau foi o ia ina ua tausaga, ina ua mavae tausaga o lona malosi, auā na manatu o ia e faamaoni mai o ia na folafola. E tatou te talanoa soo i le faatuatua o Aperamo, ae le na o Aperamo la na faatuatua. Na faatuatua foi Sara. Na faatuatua Aperamo o le a maua le tamaitiiti, na faatuatua foi Sara. Ae na lape foi o la faatuatua. O le mea foi na e tau mai ai, e oo i le tama lea o le faatuatua, na i ai taimi na lape ai lo la faatuatua. E oo foi ia tatou. E pei ona i ai, e i ai taimi, ae se i tatou oo atu i isi taimi. E ui lava foi na ata Sara, aua na, na fai atu le Atua ia Aperamo, i le mea lea na o atu ai tagata e toatolu, o le a fanau Sara, ae faalogo mai Sara, ona ata lea o Sara. Fai mai lea o le agelu, O le a le mea e ata ai Sara? La i le isi fale la i tuafale, la e nofo ai le faletua. Ae fai mai le tala a Sara, Ou te le i ata. Ae fai mai le Atua, Sao, sa e ata, na ou iloa na e ata. O lona uiga e tau mai ai, e oo foi la i le faatuatua. E i ai taimi pei ua e manatu o le faatuatua se mea e le ausia e tatou. No! O le faatuatua e amata, you, e te tu i luga ma e pau, e te savali foi, e i ai taimi e sulu ai. Ae fai mai Tusi Salamo, e una o pau, ou te tu i luga, fai mai Tavita, ou te pau, ou te tu i luga, aua e taofiina au e le aao taumatau o le Atua. So, na faatuatua la Sara. E ui lava na taupatupatu le faatuatua o Sara, e faapena foi ia Aperamo, aua e vaavaai foi mea na tutupu i laua leaga e le i perfect. E leai se gata e perfect lona faatuatua. Na o Iesu, aua o Ia, fai mai o Ia o le faataitaiina ma le faataunuuina o le tatou faatuatua, o Iesu lena. Ae o tatou uma lava, e i ai taimi, le taimi, afai foi o lena faatoa amata lou olaga faatuatua, ia e faapena, e alu, sulu, tu luga, tu sulu, aua le taatia i lalo. Afai foi o lena ua leva ona e savali, e i ai lava taimi ua e le faalogo foi i le leo o le Atua, pei ona tatou talanoa i ai, a la e ke savali lava, savali lava, alu pea, tu i luga, savali, pau i lalo, tu i luga, savali, alu pea i luma, aua o le savaliga lea tatou te o i ai, o le savaliga o le faatuatua. Faagata mai ai ia le tatou tusi i lenei afiafi i le tatou polokalame, ae se i omai toe faaauau atu i lalo, se i oo ina uma le tusi lea, o tatou talatalanoa i ai. Oe foi ua e ola i lenei taimi o le, o le virus e pei ona i ai, corona, na iloa e le Atua e mafai ona e ola ai. You can go through. O le a le tele o mea o tatou i ai, fai mai aua le ofo i le tofotofoga e pei o le afi. Ia ae aoga ina ia faapena ona pupula atili ai o tatou ola. Faamalosi le finagalo o le Alii, ona o le suafa o Iesu. Amene. Sou manaoga i lenei po, a mafai foi te manao e amata lau savaliga i lou talia o Iesu, o le amataga lena o le faatuatua. E te amata i le maliu o Iesu, o ia na maliu mo i tatou ma a tatou agasala, ina ia faapena ona tau amiotonuina i tatou, ia ma avea ma fanau a le Atua. Ae manao e talia Iesu i lenei po, ia le mea o lo o e i ai, ia e mafai ona e tatalo faatasi ma au. O le a foi sou manaoga, tuu i ai le faatuatua e le mamao le Atua ma oe, o lo o latalata atu ia te oe. Le Atua faafetai i lau upu lenei po ua matou faalogologo i ai. Faafetai i lau Tusi Paia ua aumai ina ia tō matauina ai ma faapena ona tapenaina pea lo matou ola faatuatua. Aua e tupu le faatuatua i le faalogologo o le taulogologo i lau lava upu. Faamanuia lau fanau i le loaloa ma le lautele mai mauga tetele seia oo i mauga iti so o se manaoga o i ai i lenei po. Tama faafeiloai i le Suafa manumalo o Iesu. Amene. Toe foki.